Horas, terima kasih sudah klik video ini. Terus support channel ini dengan cara like, komen, dan bagikan video ini. Dan jangan lupa subscribe channel ini. Selamat menyaksikan. Legenda Piso Somaling Part 2. Di tengah perjalanan, setelah perjalanan yang begitu jauh, mereka merasakan sangat letih. Kemudian mereka melihat sebuah pancuran yang sangat sejuk. Melihat sejuknya air pancuran ini, lalu si Takal Tabu menyuruh agar si Piso Somaling mandi untuk melepas rasa letih. Kemudian si Piso Sumalim berkata kepada si Takal Tabu, Takal Tabu, parpudi ma ho maridi, jaga ma jo barangta on dohot habit on. Dung sae annon ahu maridi, baru maridi ma ho, asa ahu manjaga barangta on annon. Olo raja nami, parpudi pe ahu maridi. Adapun si Takal Tabu, sejak keberangkatannya dengan si Piso Somaling, dia sudah memiliki niat jahat, bagaimana supaya dia dapat berperan sebagai si Piso Somaling. Dan dia bisa memperistri putri pamannya dan menjadi raja. Setelah si Piso Somalim sampai di pancuran, si Takal Tabu langsung membuka baju yang dipakainya dan memakai baju kebesaran kerajaan si Piso Somalim. Setelah si Piso Somalim selesai mandi, terkejutlah dia melihat si Takal Tabu mengenakan pakaian kebesaran kerajaannya. Si Piso Somalim pun berkata, Boasa pakeonmu pakean i? Saonari ahu nama raja, jala ho ma gabe hatobanhu. Ahu nama si Piso Somalim, jala ho ma gabe si Takal Tabu. Molo ndang olo ho, pemateonhu do ho dohot podang on. Kemudian si Piso Somalim pun menuruti perkataan si Takal Tabu dan dia memakai pakaian pembantu itu. Mereka membuat perjanjian bahwasanya si Piso Somalim tidak akan memberitahukan kepada siapa pun. Dengke ni sabulan tu tonggina tu tabona, manang ise siose padan tu ripurna tu magona. Setelah mengikat janji, mereka berangkat menuju Rura Silindung ke tempat pamannya si Piso Somalim. Setelah mereka berjalan beberapa hari, akhirnya mereka tiba di Rura Silindung. Mereka pun tiba di rumah pamannya. Akan tetapi pamannya tidak mengenal yang mana sebenarnya si Piso Somalim dan si Takal Tabu. Bertanyalah pamannya kepada mereka. Ise do hamu? Kemudian si Piso Somalim palsu berkata, Ahu do on tulang, berem si Piso Somalim na sian huta Habinsaran. Bah, tubu ni ise ma ho sian Habinsaran? Karena si Piso Somalim yang palsu tidak tahu menjawab pertanyaannya, dipanggilnyalah si Piso Somalim yang asli untuk menjawab pertanyaannya itu. Takal Tabu, alusi jo sungkun-sungkun ni tulang on. Santabi raja nami, tubu ni boru Tompul do raja on, na sian Habinsaran, na margoar Ompung Sopur-sopur on. Lalu dipeluk pamannyalah si Piso Somalim yang palsu, dan diajaklah dia masuk ke rumah. Tetapi si Piso Somalim yang asli tinggallah di depan rumah pamannya. Setelah sampai di dalam rumah, disuruhlah si Piso Somalim yang palsu untuk makan, kalau si Piso Somalin yang palsu banyak dihidangkan makanan yang enak-enak. Sedangkan si Piso Somalin yang asli hanya diberi makan nasi dan ikan asin saja. Sewaktu si Piso Somalin yang palsu makan, terlihat putri pamannya lah bagaimana dia makan. Lalu putri itu pun berkata, Ai ndang tarida ho songon anak ni raja, ai parmanganmu pe pas hera hatoban, na so hea mangalang na tabo. Tetapi si Piso Somalin yang palsu tidak menghiraukan perkataannya itu, dikarenakan terlalu asyik makan makanan tersebut. Setelah itu pergilah putri pamannya keluar rumah, dan dia melihat si Piso Somalin yang asli tidak memakan sedikit pun nasi tersebut, lalu dia heran dan berkata, Takal tabo, boasa ndang mangan ho? Nunga bosur ahu boru ni raja nami. Ai mangalang aha haroa ho, makana boi ho bosur? Ndang adong hualang manang aha boru raja nami, holan on do huanggo-anggo. Aha do haroa i takal tabo? Santabi ma boru ni raja nami, ia on na margoar Pungga Haomasan. Aha do lapatan ni i? Santabi ma boru ni raja nami, ia lapatan ni on, i ma, molo ianggo do Pungga Haomasan on, tung na so jadi ditaon male nang pe so mangan, ndang mawas nang pe so minum. Putri raja pun terkejut mendengar semua itu. Kemudian putri raja langsung masuk ke rumah dan menemui bapaknya. Dia berkata kepada bapaknya, Bapa, bereng jolo hatoban ni si Piso Somalin an, ndang olo ibana mangan. Ndang disuru ho haroa ibana mangan? Husuru do bapa ibana mangan, alai ndang olo ibana mangan. Alai heran do ahu mamereng ibana bapa, holan Pungga Haomasan i do ianggo-anggo ibana, gabe ibana butong, ndang pe so mangan. Setelah mendengar itu heranlah bapaknya, karena sepengetahuan bapaknya, hanya si Piso Somalinlah yang memiliki Pungga Haomasan. Kenapa pembantunya yang memegang Pungga Haomasan tersebut? Dan timbullah tanda tanya di dalam hatinya. Keesokan harinya, heranlah sang raja. Sang raja melihat seekor kuda di depan rumahnya dan membawa sepucuk surat. Kemudian sang raja langsung mengambil dan membaca isi surat tersebut. Dan terkejutlah dia karena isi surat tersebut berisikan pesan dari ibu si Piso Somalin yang ada di Habinsaran. Isi surat tersebut adalah, Ito, husuru do bereng tu jabumu laho pajumpang dohot ho, dung i laos lehon ma podang malim i tu ibana. Ito, manang ise na boi pajinakon manang na boi mangalehon mangan hoda on, i do berem sasintongna. Setelah sang raja selesai membaca surat itu, langsung dipanggillah si Piso Somalin dan si Takal Tabu. Takal Tabu dohot ho bereku si Piso Somalin, ro ma jolo hamu tuson. Aha i, tulang? Songon on, saonari paridi ma jolo hoda on, dung diparidi lehon ma mangan hoda on. Manang ise di antara hamu na dua, na boi paridihon dohot mangalehon mangan hoda on, i ma bereku si Piso Somalin, alana i do tona na ro sian huta Habinsaran. Pertama disuruhlah si Piso Somalin yang palsu untuk memandikan dan memberi makan kuda itu. Ketika si Piso Somalin yang palsu ingin memandikan kuda itu, kuda itu marah dan langsung menendang si Piso Somalin yang palsu. Sang raja pun heran melihatnya. Kemudian sang raja menyuruh si Piso Somalin yang asli untuk memandikan dan memberikan makan kuda itu. Si Piso Somalin yang asli mendekati kuda itu dan sang raja terheran melihat kuda itu menangis sewaktu didekati si Piso Somalin. Lalu si Piso Somalin yang asli pun memeluk kuda itu dan langsung memandikan kuda itu, kemudian diberi makan. Kemudian sang raja menyuruh putrinya untuk memanggil si Piso Somalin yang asli. Tangkal tabu dijou bapa ho, ro ma jolo ho tu jabu. Olo putri raja nami. Santabi raja nami, aha i raja nami? Sasintongna, ise do ho sabotulna, ala nunga huboto saonari, ise si Tangkal Tabu, ise si Piso Somalin? Si Tangkal Tabu do ahu raja nami. Kemudian sang raja bertanya kepada si Tangkal Tabu yang asli yang menyamar sebagai si Piso Somalin. Ise do ho sabotulna? Si Piso Somalin do ahu tulang. Unang pola margabus ho, nga huboto saonari ise sabotulna si Piso Somalin na asli. Husungkun ma ho sahali nai, ise do ho? Kemudian si Piso Somalin yang palsu mengakui siapa dirinya. Ai si Tangkal Tabu do ahu tulang. Jadi boasa margabus ho, boasa didongkon ho goarmu si Piso Somalin? Ai na pengen do ahu tulang gabe raja, alana sian ompung tu dainang, sian dainang tu ahu, sai lalap ma gabe hatoban. I ma alasanna boasa ahu margabus raja nami, pas di tonga dalan naeng laho tuson. Huancam do si Piso Somalin asa unang paboahon ise ibana sabotulna. Jadi mangido maaf ma ahu tu hamu raja nami. Ndang adong maaf di ho. Kemudian sang raja memanggil pengawalnya dan menyuruh pengawalnya untuk menghukum si Tangkal Tabu. Mangido maaf ma ahu tu ho bere, alana ndang boi tingkos hutanda ho. O mami Butet, ro ma jo ho tuson. On do bereta sabotulna, na ro sian huta Habinsaran. Jadi buat jo pahean na denggan tu ibana, asa tarida ibana songon anak ni raja. Kemudian dikenakan si Piso Somalimlah pakaian yang lebih bagus yang telah diberikan nantulangnya kepadanya. Jadi ho bereku, nunga sahat be ho di jabu ni tulangmon, jala nunga tangkas be ho situtu hutanda, i ma si Piso Somalim. Kemudian tulangnya menyuruh istrinya untuk mengambil pedang malim supaya diberikan kepada si Piso Somalim. Inang ni Butet, laho ma jo ho tu inganan ni panabunian ni podang malim i. Buat ma sian i podang i, asa hulean jala hupaulak ma i tu bereta on. Olo amang, hubuat pe. Nantulang si Piso Somalim pun segera mengambil pedang malim. Tidak lama kemudian nantulangnya datang dan memberi pedang itu kepada suaminya. Ni on ma bere, podang na niluluanmi, denggan do hujaga on, anggiat do i muse sahat tu pinomparta. Mauliate ma tulang nami. Nunga mansai las be rohangku, boi hita pajumpang, nang pe songon on hita marsitandaan. Hujalo ma podang on, jala lam denggan ma parsaoranta tu jolo ni ari. Didok rohangku, nian mulak ma ahu tu huta ni dainang, asa hupaboahon na masa on. Unang ma jo pintor hatop ho mulak bere, dison ma jo ho sadari on, sogot ma ho mulak. I pe taho nantulang, marsogot pe ahu mulak. Keesokan harinya. Tulang raja nami, nunga binsar be mata ni ari. Mulak ma jo ahu tu huta inang Pangintubu i, asa hulean ma podang on. I ma tutu bereku, mulak nama ho tu huta Habinsaran. Hudokkon ma tu ho bereku, hubuat pe on sian tangan ni inongmu. Alana na so adong be manjaga on denggan. Alana tingki i nunga marujung ngolu be lae i. Asa unang mago do tu tangan ni halak, i do mambahen ahu margorak laho mambuat podang malim on. Alai sonari nunga sibur magodang be ho, nunga gabe raja be ho. Nunga boi be ho mangurus sude na adong di habinsaran. Jadi ndang mabiar be ahu mangalohon podang malim on. Anggiat nian jaga ma on denggan, ala on ma partinggal ni ompunta na parjolo sahat ma on tu hita sonari. Si Piso Somalim akhirnya mengetahui kenapa tulangnya mengambil pedang itu. I ma tutu tulang, nunga dipaboahon tulang be aha alana gabe dibuat tulang on sian inong. Naeng ma nian hatop ahu mulak, asa hupatangkas ma on tu inong na adong di habinsaran. Jadi mulak ma jolo ahu tulang, tu huta ni dainang i di habinsaran. Olo bereku, boan ma ho da on jala denggan ma jaga inongmu, dohot na sagala na adong di habinsaran. Paboa ma tu inongmu, asa anggiat lam diboto aha na hubaen na uju i. Olo tulang, jadi borhat ma jolo ahu tu habinsaran. Ketika si Piso Somalim akan melangkah keluar rumah, tulangnya pun berkata, Bere, bere, tete jo satongkin. Didok rohangku nian, boan ma borukon dohot tu habinsaran. Laos baen ma ibana gabe parsinondukmu, jaga ma ibana, laos haholom i ma ibana. Asa lam denggan hita marsaor, lam bagak ma muse parpamilionta. Asa unang be adong marhansit ni roha di hita, asa lam tu dengganna harajaonta on tu joloan ni ari on. Terkejutlah si Piso Sumalim dan dia berkata, Las do rohangku tulang, di na nidok ni tulang, paribankon gabe parsinondukhu. Jadi ro ma hami tu huta ni inong di habinsaran, tung mansai denggan pe hujaga dohot huhaholongi paribanhon. Jadi borhat ma hami tulang sonari. Inang, amang, borhat ma hami. Denggan-denggan ma muna tinadinghon nami. Olo boruku, borhat ma hamu. Jaga dirim dohot manat ma ho marsimatua. Olo oma, jadi borhat ma hami. Si Piso Somalim dan paribannya mereka pun berangkat menuju desa Habinsaran. Setelah mereka sampai di Habinsaran, kemudian si Piso Somalim memanggil ibunya. Oma, oma, nunga ro be anakmon si Piso Somalim. Kemudian ibunya mendatanginya dan memeluknya. Anakku, nunga ro be hape ho, nunga diboan ho be, jala nunga sahat be podang malim on tu jabuta on. Setelah ibunya selesai memeluk anaknya, dia melihat seorang perempuan di samping anaknya dan langsung berkata, Ba, malim ise do boru na binoanmon? Ahu do on namboru, i ma boru ni amang i na margoar Punsahang Mataniari, Punsahang Matanibulan. Setelah mendengar itu, namborunya langsung memeluknya dan berkata, Ho do hape pariban anakki, na gabe parsinonduk ni anakki, laos gabe parumaenku. I do namboru. Kemudian si Piso Somalim menyerahkan pedang malim itu kepada ibunya dan menceritakan tentang semua kejadian kepada ibunya.